主内弟兄们们大家好，在主日平安，在特别在今天的日子里的我们来大家一起来庆贺我们的春节。那首先我要向大家恭祝那个恭喜恭喜啊，那个事事顺心啊，一帆那个什么一帆风顺的这样子啊，在都要干什么恭喜恭喜的到到到到到到semuanya berjalan lancar dan semuanya berjalan sesuai dengan rencana yang Tuhan berikan bagi setiap kita. Amin. Amin. 好，我们来大，请大家可以站立起来，我们来预备我们的心，要来到上帝的面前，来庆贺我们的今年的这个春节。给大家看，siapkan hati kita, kita untuk merayakan ibadah perayaan Imlek ini. 好，之前我们要做一个祷告，mari setiap kita kita akan tundukkan kepala kita berdoa. 天父上帝。我们感谢你，你是我们唯一的盼望。在我们春节里头，我们来到你的面前，求主你保守着我们，天天藏在耶稣的爱里头，得着从你而来的丰盛喜乐，活在你的丰盛的里头。求主你不断的来保守着我们，带领着我们每一个信徒都能够随着你的话语而去遵行，能够真的在新的一年里头，在我们春节里能够感受到主耶稣基督你的带领，你一切的指示，使我们能够在你里头成长。谢谢耶稣，整个的生命我们完全交托在主耶稣基督的手中，整个 一堂的崇拜会我们交托在主耶稣基督的手中。我们将祷告，我们献上感恩，奉靠耶稣基督的圣名祷告祈求，相信的大家一起说阿们。阿们。新年蒙安，新年蒙福，福杯满溢。阿门。新的一年，新的盼望，新的希望。阿门。新的恩膏，新的恩宠。阿门。阿门。哈利路亚。Thank you.
幸福是珍惜现在拥有的，感谢上帝顾你。幸福是分享自己领受的，叫别人的履历。幸福是相信圣经所写的，每句都
前贴春联，欢迎春江到人间。有水满香烟回家园，老老少少尽团圆。围一个圆圈在庭院，诉说每一段思念。新的一年你我许心愿，希望新一年会是丰收年。每一个人都身康体健，天天笑容满面。说一声恭喜和新年，迎接美好的新一天。人人在门前贴春联，欢迎春江到人间。游子们相烟回家园，老老少少齐团圆。围一个圆圈在庭院，诉说每一段思念。新的一年你我许心愿，希望新一年会是丰收年。每一个人都选康体天，笑容满面。嘿，大团圆，大团圆，不管距离有多远，好朋友在身边，我们约定这一天。大团圆，大团圆，手牵着手，心相连，祝福你福寿全。恭喜乐无边，大团圆，大团圆，不管距离有多远，好朋友在身边，我们约定这一天。大团圆，大团圆，手牵着手，心相连，祝福你福寿全。恭喜恭喜乐无边，恭喜恭喜乐无边，恭喜恭喜乐无边。接下来呢，我们合唱团也是要赞美来敬拜感谢我们的主。Selanjutnya, kur dari Bapak Ibu juga mau mengucap syukur, memuji dan menyembah Tuhan kita.
谢主，为主的祝福都是永远永远的，赐给我们主的恩典都是够我们用的。我们感谢你主，我们有真正的很好很好，很了解很清楚我们的主。Suka mengucap syukur kepada Engkau Tuhan Allah yang sangat mengerti kami, yang terus memperhatikan dan memberkati kami. Terima kasih Tuhan untuk anugerah-Mu, untuk kasih karunia-Mu Tuhan. Terima kasih Tuhan.赞美称颂祂名永不息。
稣阿弥有喜。哈利路亚，掌声归耶稣。哈利路亚，可以的赞美，我们请。哈利路亚，哈利路亚，一切荣耀归耶稣。主啊，你配得尊崇直到永远。阿门。我们感谢你啊，感谢你的恩典，主我们有。阿门。哈利路亚。Hari ini Tuhan kami datang ke hadapan-Mu Tuhan. 主啊，今天我们来到你的面前。Engkau yang kami puji. 你是我们所赞。Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. 因为你创造天地。Di tahun yang baru ini Tuhan. 在这新的一天。Kami mau menyembah Engkau Tuhan. 主啊，我们要敬拜你。Kami mau menerima berkat yang dari Engkau Tuhan. 我们要从你那来的祝福。Terima kasih Tuhan buat kemurahan-Mu. 主啊，感谢你的怜悯。Terima kasih buat setiamu Tuhan. 主啊，感谢你的爱心。Terima kasih buat kesabaranmu Tuhan. 主啊，感谢你的忍耐。Sehingga kami boleh diselamatkan. 所以我们能够得救。Sehingga kami boleh mengalami kasih setiamu dalam hidup kami. 所以我们能够经历在我们的生命里面你的忠贞。Sebentar kami mau menikmati Engkau Tuhan. 主啊，以后我们要享受你。Kami mau menikmati perkataanmu Firman. 我们要接受，我们也要享受你的话语。Firman-Mu adalah terang. 你的话语就是光。Firman-Mu adalah penuntun jalan hidup kami supaya kami tidak binasa. 你的话语就是我们带领我们行走的光，不叫我们灭绝。Buat kami mengerti Tuhan. 主啊，求你叫我们能够明白。Lebih lagi buat kami boleh menjadi pelaku Firman-Mu. 更深的叫我们能够成为行道者。Sehingga kami boleh melihat Engkau nyata dalam hidup kami Tuhan. 所以我们在我们生命里面能够现实的看见。Dalam nama Yesus.我们奉主耶稣的名，kita semua yang percaya sama-sama katakan, 记得弟兄姊妹一起来说阿门。Haleluya. 感谢主。Silakan duduk. 请坐，弟兄姊妹。Ya, sebelumnya saya mau ucapkan selamat tahun baru Imlek ya. 之前我要跟弟兄姊妹拜个年先。恭喜大家新年，bukan?Yeah. Selamat tahun baru untuk Bapak Ibu semuanya. Tajia senti jengkang. Sehat-sehat selalu. Amin ya, Tuhan baik. Amin. 神真的很好. Yang sehat bukan hanya tubuh tapi jiwa dan roh kita juga sehat. Amin. 不单单是身体健康, 我们的灵, 我们的魂也是一样的健康, 最重要的. Okay. Hari ini saya enggak akan basa-basi. 今天我们不会, 多说. Intinya di dalam perayaan Imlek itu dua.弟兄姊妹，在我们庆祝新年，只有两个最重要的。Satu berkat， 一个就是祝福 ，yaitu angpau， 就是红包。Yang kedua kumpul-kumpul， 第二个就是团圆。Gak ada angpau， gak ada kumpul-kumpul itu belum Imlek namanya。如果没有红包，没有团圆，就还没有过新年。Ya， nah makanya saya mau bahas ini。Nah， 所以我要讲这个。Ya， jadi。Orang Chinese itu mirip orang Yahudi itu memang. 这个华人有一点像犹太人。Yang penting cuan. 最主要就是运动。Ya berkat, makanya. 祝福。Makanya kita lihat angpau kita tulisannya selalu fu ya, kalau buat Imlek ya. 所以我们看我们的红包，我们常常看见红包前面就写的 berkat。Baju saya aja tulisannya fu nih. 那他的衣服也是都是福写的。Ya.Berkat itu yang penting. 祝福 Benar. 重要. Nah, hari ini kita mau belajar bahwa berkat itu bukan kalau kita di rumah nyalain pas lagi kuonian, kita nyalain lampu terang semua, gak ada yang boleh mati lampunya. 不是说如果我们如果在家里过年的时候把所有的灯都亮着，这个才是祝福。Ya, bukan karena mati lampu terus nggak ada berkat, bukan. 不是不是停电了就没有福了。Ya, bukan juga kalau dulu saya ya masih kecil, kalau kuonian itu nggak boleh sapu rumah, nggak boleh. 以前我小的时候过年的时候不可以扫地。Ya, biar sampahnya banyak apa apa rezeki katanya itu. 不管有多少的垃圾，就是这个就是越多越有福。Terus kalau udah lewat kuonian boleh sapu. 如果过年之后就可以扫地。Tapi sapunya juga ada syaratnya.但是扫地也有条件。Gak boleh sapu keluar, sapunya ke dalam semua. 不可以扫到外头，是扫到里面去。Ya,
Jadi supaya berkatnya masuk semua. 这个意思就是说把福气都给扫进来. Padahal sampah yang masuk ya. 其实扫进来的都是垃圾. Terus katanya kalau Guo Nian gak boleh makan obat. 说如果过年也不可以吃药. Ya nanti sakit terus. 如果过年吃药就是一直的病. Oh, gimana yang darah tinggi? 那有高血压的怎么办? Jangan-jangan gara-gara Guo Nian jadi stroke lagi malah ya. 不要因为过年反而我们爆血管. Nah, jadi bukan itu berkat. Nah, 祝福不是这些. Ada lagi yang gak boleh makan bubur. Kalau Guo Nian gak boleh makan bubur. 还有人说过年不可以吃粥. Ya, nanti susah melulu katanya hidupnya. 以后呢这一年就是很难过的. Jadi orang Chinese tuh suka lambang-lambang gitu, simbol-simbol. Nah, 华人喜欢的就是一些的代表性. Tapi sebenarnya, 但是, bukan itu sumber berkat kita. 祝福不是从这些来的. Nah, coba gak percaya, coba aja jalanin itu aja deh. Bukan itu yang jadi berkat. 如果你不信，你可以试一试，因为这个不是真的祝福. Bahkan kita lihat ya di dalam tulisan fu itu sendiri. 如果我们看这个 berkat 这个字, itu jelas bahwa di dalam tulisan itu ada sen kan, sebelah kirinya tulisan sen. 如果我们看这个福字，旁边的就是神字边. Nah, artinya orang Chinese juga percaya kalau nggak ada Tuhan, nggak ada berkat. Amin. 华人所相信的，如果没有神，一定没有福. Nah, berkat itu dari Tuhan. 所以这个福气是从神来的. Ya, nah karena itu kita mau lihat ya bahwa apa itu yang firman Tuhan katakan mengenai berkat. Nah, 弟兄姊妹，我们要从圣经里神的话语来看，到底祝福是什么？ Ya, kita lihat di dalam Efesus 1 ayat 3. 我们大家一起来看以弗所书第一章第三节。 Terpujilah Allah dan Bapa Tuhan kita Yesus Kristus yang dalam Kristus telah mengaruniakan kepada kita segala berkat rohani di dalam surga. Efesus 1:3. Jadi Tuhan tahu yang paling dibutuhkan manusia adalah berkat dari Dia. 所以我们知道神知道他所最重要的就是从他来的祝福. Kalau tidak ada berkat dari Tuhan, gak ada berkat yang sejati. 如果没有从主来的祝福，没有真真正正的福气. Makanya kita lihat banyak orang kaya. 所以我们看有很多的有钱人. Punya duit banyak. 很多的钱. Tapi susah tidur. 但是睡不着觉. Ya. Banyak kesusahan dalam hidupnya walaupun dia banyak uang. 虽然在他生命里面有很多的钱，但是也有很多的难处. Bahkan juga saya pernah bawakan ya di Jerman, orang yang paling kaya di Jerman, nomor 5 paling kaya di dunia itu dia bunuh diri juga. Oh, walaupun masih kaya ya. 我曾经讲过，在德国世界上第五个最有富有的人还是自杀. Jadi punya uang itu nggak jamin. 所以有钱不能够担保. Ya, punya keluarga yang banyak, anak yang banyak juga nggak jamin. 有很大的家庭，很多的孩子也不能够担保. Kalau nggak ada Tuhan di dalam rumah itu, nggak ada berkat. 如果在这个家里没有神，一定没有福气. Nah, karena itu Tuhan kata, Paulus katakan. 所以弟兄姊妹保罗这么说. Kita harus bersyukur. So, 我们要感恩. Ya, siapa? Bukan semua orang, tetapi orang-orang yang beriman kepada Tuhan itu bersyukur. So, 不是所有的人, 乃是有对神有信心的人. Dia memuji Tuhan. 他能够称颂神. Yang dalam Kristus telah mengaruniakan kepada kita segala berkat rohani di dalam surga. So, 在基督里面已经赐给我们所有天上各样属灵的福气. Berkat rohani di sini bukan artinya berkat yang rohani dibanding berkat jasmani. Jadi bukan enggak ada berkat jasmani, cuma berkat rohani, bukan begitu maksudnya. 但的意思属灵不单单是说属灵而已，而没有财富，不是的，而是两样都有. Karena Petrus katakan bahwa Tuhan memberikan kita dua jenis berkat. 因为彼得说神给我们的是两种福分. Satu berkat rohani sampai dalam kekekalan. 第一就是属灵的福气是到永永远远. Dua berkat
supaya kita bisa menang atas dosa di dunia ini. 第二是在世界上这个祝福是能够胜过罪恶的。 Berkat supaya kita bisa menikmati kasih Tuhan di dunia ini. 这个祝福这个福气是我们能够享受他在世界里面给我们的恩赐。 Ya hidup damai. 就是平安的生命。 Hidup dalam sukacita, ketenangan. 活在平安里头。 Walaupun di tengah banyak masalah. 虽然周围有很多的问题, jadi ketenangan, kedamaian itu bukan berarti kalau gak ada masalah. 这个安稳, 这个平静, 不是说没有问题了, selama kita hidup pasti punya masalah, betul? 但是只要我们活着, 一定会有问题的, kapan kita gak punya masalah? 什么时候没有问题? Kalau kita sudah meninggal. 当我们死了, 没有问题, ya? Bukan berarti masalah udah beres. 不是说问题就解决了, justru kalau kita gak beresin masalah dalam hidup kita, 就是在我们生活里面，生命里面没有把问题解决了。 Kita harus tanggung jawab nanti di hadapan Tuhan. 以后在神的面前，我们要负责任。 Ya. Nah, jadi Tuhan tahu kita sangat perlu berkat, karena itu Dia berkati kita. 神知道我们很需要这个祝福，所以他就给我们。 Yang menarik di sini. 那弟兄姊妹，这里最有意思的。 Kata Kristus telah mengaruniakan kepada kita. Mengaruniakan, kata mengaruniakan. 这里说已经赐给我们。 Nah, kata mengaruniakan ini ditulis dari bahasa Yunani dua kata. 这里是从, 希腊文里面两个字组成的. Ya, yaitu eulegeo, eulogeo artinya gini. Eu itu artinya baik. Eulogeo 原文它的意思是好. Perkataan yang baik. 是一个好的语言. Jadi Tuhan memberkati kita dengan perkataan, dengan firman, dengan janji. 所以神赐福我们的时候是用他的话语，用他的应许。 Kedua, Dia memberkati kita dengan apa yang Dia lakukan, dengan Dia menciptakan kita, dengan Dia memberikan kita hujan pada musim hujan, dengan Dia memberikan kita keselamatan lewat salibnya. 第二就是他用行动来表示，他用赐给我们爱，用赐给做了这个宇宙给我们， makanya, 把他的救恩也给我们。 Ya, makanya waktu orang tua memberikan angpau kepada anaknya. 所以如果当长辈给孩子们红包的时候，我们要注意。 Ucapan kita itu harus bukan cuma asal-asalan, enggak. 我们的言语，我们所说的话，不是随随便便的。 Tapi itu mesti diucapkan dengan iman. 乃是当我们说的时候，我们有信心的说。 Ya, jadi waktu kita beri angpau kepada siapapun juga. 不管以后我们给红包给任何的人。 Kita yakini perkataan kita itu akan jadi. 我们一定要相信我们所说的话一定成就。 Karena kita ucapkan dalam iman kita kepada Tuhan. 因为我们说的时候，是我们用信心在神的里面说的。 Bukan asal ngomong yang. 不是随随便便的那么说。 Tapi benar-benar itu sebuah doa kita kepada Tuhan, harapan kita kepada Tuhan. 乃是我们对神所说的祷告是一个恳求。 Ya, angpau itu lambang, itu tindakan profetik, memang itu berkat. 这个红包是一个预言的行动。 Sama seperti Tuhan Yesus, Dia juga pelihara hidup kita. 好像我们的主也 保护我们, 赐福于我们的生命。 Tuhan gak usah bilang-bilang, tetapi firman-Nya di dalam Ibrani katakan bahwa Tuhan menopang dunia dengan firman-Nya. Kalau dunia gak ditopang oleh Dia, kiamat. 在希伯来书里面说, 神用他的话来增赐着这个世界。 Ya. Nah, jadi Tuhan sudah melakukan. Sama, kita juga orang tua, kita sudah pelihara anak kita. 我们的主他做了，所以我们现在成为父母，我们也这样子的行动。 Tapi kita juga mau memberkati anak-anak kita atau orang yang kita kasih angpau dengan doa. 当我们祝福孩子们给红包的时候，就是用祷告去祝福他们。 Jadi ucapkan hal-hal yang baik. 所以我们要用好的语言跟他们说。 Dengan penuh iman kepada Tuhan. 用信心对我们的主说。 Sehingga orang yang kita kasih angpau benar-benar menerima berkat dari Tuhan. 所以当接受红包的这个人，他真的从神那里得到祝福。 Nah, kalau dia belum kenal Tuhan, beri angpau dan ucapkan perkataan iman, kamu akan menerima keselamatan yang dari Tuhan Yesus. 如果他还收红包的还没有信主，我们用信心对他说，神要祝福你，要把救恩给你。 Ya, lebih dalam daripada kongsi fachai itu. 比这个恭喜发财这个意思更深。 Ya. Keselamatan yang dari Tuhan itu lebih bernilai jauh daripada fa'cai. 从神来的这个救恩比财富更重要。 Ya, daripada harta di dunia. Amin. 比世界上的财富更重要。 Nah, jadi itu maksudnya. 所以弟兄姊妹,
Hongbao de yi jiu shi zhege. Kita belum mengalami janji Tuhan secara nyata dalam hidup kita secara total, belum. Zai wo men shengming shenghuo li mian meiyou wanquan suoyou de shiching jingli dao zhege jiufu. Tapi Tuhan sudah sediakan. Dansi wo men de zhu qisi yijing yubei le. Makanya Tuhan ingatkan, umatku binasa karena tidak mengenal kebenaran. Wo de zimin milu yinwei bu renshi bu mingbai wo de zhenmin. Tapi waktu kita baca firman Tuhan, di sini kita membaca Sen的话语. Waktu kita baca Alkitab, kita membaca Sen经的时候. Atau baca Alkitab, Alkitab. Ini Alkitab. Atau di Sen在手机里面的圣经. Ini Alkitab itu Alkitab yang di buku. Kalau ini Alkitab, ya. Nah, ini adalah Sen经, ini adalah Sen经. Nah, waktu kita baca firman Tuhan itu, kita membaca Sen的话语的时候, kita mengerti janji Tuhan. Kita mengerti. Kita pegang kuat-kuat janji Tuhan. Nah ini. Kita harus紧紧地抓住他的应许. Nah ini yang kedua penting nih. Nah, 弟兄姊妹, 这个是第二很重要的. Waktu kita terima angpau, 当我们接受了红包之后, ini penting. Jadi walaupun yang kasih angpau ucapannya udah waduh penuh iman, tetapi kalau yang terimanya enggak benar sikapnya, dia enggak dapat. Dia enggak dapat ucapan berkat itu. Karena di dalam Efesus 1 ayat 3 dikatakan begini, terpujilah Allah dan Bapa Tuhan kita Yesus Kristus yang dalam Kristus telah mengaruniakan. Nah, kata terpujilah itu sebenarnya itu adalah kata sifat dari kata yang sama dengan mengaruniakan. 这个颂赞, 这个, 跟 原文里面的, apa? Jadi gini, tadi itu kan perkataan yang baik ya, memberi karunia itu perkataan nubuatan janji yang baik. Okay. Itu kata kerja. Jadi waktu kita memberikan, kita beker, kita memberi nih. Tuhan memberi itu dia bekerja, memberikan berkat, ya kan? Nah, tapi kata pertama waktu kita, Paulus katakan, kami memuliakan sebenarnya, kami mengucap syukur, dia memuji Tuhan. Nah, 这里保罗第一句话, 第一个字就是说, 要愿颂赞, 这里是一个祝福, dengan, 感恩, nah, dengan penuh sukacita, 充满了喜乐的心, itu adalah kata sifat dari kata yang sama dengan memberi karunia. 这个是一个, 形容词, 是从这个, 祝福这个字出来的. Jadi maksudnya gini, 它的意思是这样子, kita sebagai orang Kristen, kita harus benar-benar sadar, dan kalau kita sadar mengerti apa yang Tuhan sediakan, kita akan benar-benar sukacita. Jadi, kita sebagai Kristen, kita harus benar-benar mengerti apa yang Tuhan sediakan. Kita akan benar-benar sukacita. Walaupun kita harus benar-benar mengerti masalah belum beres. Walaupun masih banyak masalah dalam hidup. Tapi kalau kita percaya sungguh-sungguh sama Tuhan, dia nggak pernah tinggalin kita. Itu janji dia. Bahwa dia akan menyertai kita. Bahwa dia tidak akan membiarkan pencobaan itu melebihi kekuatan kita. Dia akan memegang tangan kita. Nah, waktu kita sadar itu imani benar-benar. Bagaimana? Kita pasti senang. Walaupun masalah masih banyak. Kita ingat janji Tuhan tidak mungkin gagal. Itu iman. Mulut kita juga akan mengucap syukur. Kita tidak akan bersungut-sungut. Ya. Nah, makanya hati-hati. Kalau terima angpau. Begitu terima angpau. Ya, goban. Wanten. Gak ada berkat tuh. Itu tidak ada berkat. Yang penting bukan gobannya. Wenti busu uan nama zhongyao. Yang penting adalah berkat yang dari Tuhan. Itu yang penting. Zui zhongyao de shi chong shilai de fuqi. Rasa syukur. Ganen. Hormat sama yang memberi. Itu yang penting. Zunzhong gei wo men hongbao de ren. Zhege shi zui zhongyao. Jadi waktu kita dikasih angpau. Zui dang wo men shou dao hongbao. Waktu diberkatin. Dang zhufu ni le. Saya enggak tahu di sini, kalau saya sih dari kecil kalau orang tua kasih angpau pasti ngomong. Baik, kata-kata yang baik, ya kan? Anak-anak Kyonghi gitu, langsung kan orang tua gak mungkin begitu. Pasti ngomong yang baik. Pasti kita ngomong, nah ini doa. Jadi kalau
Kalau ada yang hubungan yang gak beres, di situ saatnya kita mengampuni, melepaskan pengampunan. 如果有不好的关系，那个时候我们要释放我们的饶恕。 Ya, kita melepaskan semua kebencian, kepahitan. 我们把所有的仇恨都丢掉。 Ada pengampunan, ada kasih. 在那里有饶恕，有爱。 Ya, nanti kita akan bahas yang kedua tentang 这个是下面, berkumpul bersatu. 当我们团圆的时候。 Ini dua hal yang gak bisa dipisah. 那这两件事不能够分开的。 Berkat. 祝福 tidak ada di dalam perpecahan. 这个福气不会在分裂里面存在. Berkat Tuhan. 神的祝福 tidak ada dalam kebencian. Gak ada. 不可能在仇恨里面存在. Kalau kita benci, 当我们恨人, gak ada berkat dalam hidup kita. Benar. 一定没有福气在那里. Jadi kita kalau mau benar-benar menerima berkat Tuhan. 弟兄姊妹, 如果我们真的想要从神那里得到这个福气, walaupun ngomongnya bagus, 虽然我们说的话, tapi ada benci, ada sakit hati, 但你里面充满了恨, 充满了苦毒, antokong mo yung, 没有用说的, 说什么都没用, 没用. Ya. Jadi iman harus kelihatan juga lewat perbuatan kita. 所以信心要用行动的显现出来. Kasih, 有爱, kesatuan, jaga kesatuan. 有合一, berkat diperintahkan. 所以那个时候, dimana ada kesatuan. 祝福要命令, Mazmur 133. Mazmur 133. Okay. Nah, kembali. Jadi orang yang terima berkat Tuhan itu, nah, 弟兄姊妹, 一个人得到祝福, waktu dia terima, 当他得到福气, dia harus semangat. 他一定要积极. Jangan tipis nih. Ah, payah nih. Aduh, tipis cuma bau. Gak benar itu. 这个不对的, ingat. 记住, berkat bukan cuma bentuk angpaunya. Ah, kecil nih angpaunya nih. 不是说, jangan dilihat. 这个祝福不是红包大小的问题, dengan iman. 乃是用信心, ya, bahwa saya terima berkat dari Tuhan. 我从神那里得到祝福, dan aku terima sukacita. 你收的时候就成功, haleluya. Haleluya. Amin. Amin. Ya, waktu diucapin berkat, amin. Amin. 当给的人说祝福的时候我们就说amin. Terima kasih. 感谢, semangat. 积极. Itu loh firman Tuhan ajarkan. 弟兄姊妹这是神教我们的. Ada satu kejadian. 有一个事情. Di dalam satu raja-raja. 在这个列王记. 上. Dua raja-raja 13. Dua raja-raja 13 ayat 14-19. 列王记后 13章 14. Nanti baca aja di rumah. 我们可以在家里. Jadi ceritanya waktu itu Elisa, Nabi Elisa itu sudah mau meninggal. 那个时候就是讲伊丽莎已经快死了. Ya. Jadi ada seorang raja. 那个时候有一个王. Namanya Yoas. 他的名字叫约. Dia lagi ketakutan. 约阿斯很怕那个时候. Karena ada musuhnya. 因为那个时候有他的仇敌. Sedang menyerang dia. 那个时候仇敌在攻打他. Yaitu orang-orang Syria, Aram. 那个就是亚兰人，叙利亚人. Nah, kuat sekali ini bangsa. 哇，这个亚兰. Jadi dia begitu takut. 所以他非常的害怕. Sama kayak kita kan banyak masalah takut. 好像我们一样，我们有很多的问题，我们就害怕. Takut itu roh, itu bukan dari Tuhan, itu dari setan. 惧怕是一个灵，不是从神来的，是从撒旦来的. Maksud saya begini, bukan rasa takut, bukan, tapi ketakutan. 也是恐惧. Kalau takut lain ya. 如果怕, 不一样. Kalau kita lihat ular berbisa takut, oh iya wajar berbisa. 我们看一个毒蛇，我们是怕. Tapi kalau baru lihat ular langsung lemes, udah kayak orang, ah itu nggak benar. 但是如果看见毒蛇，我们就马上就是软了. Itu ketakutan namanya. 这个叫做恐惧. Nah, itu dari setan. 恐惧是从撒旦来的. Jadi dia ketakutan. 所以他那个时候很怕. Lalu dia panggil Elisa, dia mohon Elisa walaupun Elisa sudah mau mati. 所以那个时候他就 求伊丽莎，虽然已经快死了。 Elisa berkata begini. 伊丽莎对他说, ambil panah. 说你要拿起你的弓. Ya, ambil panah, panah. Buka jendela, panah ke timur, panah ke barat. 把你的窗户打开，往东往西射射你的弓. Terus kemudian ambil panah. 然后把你的剑拿起来. Pukul ke tanah. 打在地下. Cuma disuruh pukul ke tanah. 伊莎叫他打地. Raja Yoas ikutin loh. 约阿斯跟着他做的. Dia pukul 3 kali. 他打了3次. 3 kali. 打3次. Tak tak tak. Tak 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 3次. Apa kata Elisa? 伊丽莎怎么说呢? Kenapa cuma pukul 3 kali? 为什么你只是打3次呢? Kenapa enggak pukul 6 kali, 7 kali kuat-kuat? 为什么你不要击打5次6次? Akibatnya kamu cuma bisa mengalahkan orang musuhmu itu cuma 3 kali. 现在你只能
tapai ni de yalan. Kamu ni gak semangat sih. Ini ni de ren bu mei ji ji li. Sama Bapak Ibu. Di xiong zi mei tong yang. Apapun di dunia ini kalau kita gak semangat. Zai si jie shang bu guan shi semo shi jing rugo ni mei ji ji li. Jangan cuma makan doang semangat, kerja juga harus semangat. Bu yao zi shi chi you li. Er shi yao zuo de shou ye yao qi jing. Hidup harus semangat. Huo zhe yao you qi jing. Itu tanda iman. Ini adalah sebuah keyakinan yang menunjukkan. Apapun yang kita lakukan, bukan kita lakukan, kita lakukan dengan sepenuh hati. Artinya apa? Sepenuh hati. Apa itu sepenuh hati? Bukan cuma tulus. Tapi semangat. Nasi kuatli, yu liliang. Sepenuh hati. Ini adalah keyakinan. Sepenuh jiwa. Semangat. Kita harus memiliki keyakinan. Jadi Asher, semangat. Kamu menjadi jawatayuan. Kamu memiliki keyakinan untuk melakukan. Sama Tuhan berkati. 欢迎你，请坐，请。Gak semangat. 没有积极力. Gak ada urapan nanti. 没有一个恩膏. Bukan Tuhan yang gak mau urapi. 不是神不要膏抹你. Urapannya gak keluar. 乃是你的恩膏出不来. Sama. 同样的. Apapun yang kita lakukan. 不管你做的是什么. Kita lakukan seperti untuk Tuhan. 当你做的时候，你就是要为神做. 什么意思呢? Artinya Tuhan selalu melihat kita. 因为那个时候神正在看着我们。Waktu saya baru pasang CCTV di kantor. 当我在公司里面放这个 CCTV, 完全不同。Yang biasanya suka ngomong langsung diem kerja. 以前那些要说闲话的人就做。因为有人在上面看着。Semangat, semangat. 哇，所以做的时候很积极。Dua bulan, tiga bulan biasa lagi, lupa ada CCTV. 两三个月之后忘了这有一个 CCTV。Waktu kita sadar mata Tuhan memperhatikan. 当我们明白，我们晓得神的眼睛看着我们的时候。Kita nggak akan ketakutan. 哦，你就不会怕。Kita akan ada damai. 我们会有平安。Ada sukacita. 有喜乐。Ada semangat. 有力量。Ya kan? Coba bayangin waktu kita lagi pacaran. 我们想一想，当我们拍拖的时候。Waktu saya lagi pacaran kebaktian semangat. 当我交朋友的时候做礼拜，哇，很积极。Bukan semangat sama Tuhan, semangat.Sama itu istri saya nih, pacar saya dulu. Waduh, kayaknya ada dia nih. Kayaknya dia rasanya, padahal cuma perasaan doang. Rasanya tuh dia lagi liatin saya terus gitu loh rasanya. 做礼拜的时候不是对神积极，乃是做旁边的这个人。我觉得他的眼睛一直看着我。Jadi semangat iba, jadi mau kelihatan jadi salah juga itu. Dulu masih muda dulu. 以前还年轻，以前的事儿。Ya, jadi rasanya lain gitu kalau diliatin sama orang yang kita sayang gitu rasanya kan. 有我们所爱的人看着我们的时候，好像很激励。Ya, apalagi Tuhan. Kuasa kami adalah Tuhan yang begitu berkuasa. Dia sangat begitu mengasihi kita. Dia sangat mengasihi kita. Kalau kita hidup di hadapannya, kita tahu dia sedang memperhatikan kita. Jika kami hidup di hadapannya, kita tahu dia sedang memperhatikan kita. Kita akan hidup dengan penuh semangat. Kami melakukan sesuatu pasti dengan penuh semangat. Kita akan hidup dan benar-benar jaga kekudusan. 我们活着的时候一定会保守我们的圣洁。Kita akan jaga mulut kita. 我们会保守我们的嘴。Gak akan ngomong yang negatif, gak akan apa ya bersungut-sungut, gak. 不会说那些负面的事，不会埋怨的话。Karena kita tahu. 因为我们明白，我们晓得。Mata Tuhan sedang memperhatikan. 神的眼睛正在看着我。Lain-lain pasti hidupnya lain. 我们生命一定会完全不同的。Maka kita akan lihat firman Tuhan bukan hanya teori. 所以我们看神的话语的时候，不只是原则的问题。Tapi benar-benar nyata dalam hidup kita. 不单是一个文字，乃是在我生命里面显现出来。Karena kita punya respon yang benar. 因为我们的反应是正面的。Iman yang benar. 我们的信心是正确的。Ya, jadi bukan cuma soal sekedar doa, tetapi terima dengan iman. 所以你不只是祷告，乃是我们完全全心全意的接受。Ada contoh lagi yang lain, Caleb. 还有一个例子就是。Tuhan berjanji loh sama dia.加勒，他应许的。Aku akan memberkati kamu. 说我要祝福你。Karena kamu punya hati yang sungguh-sungguh mengasihi aku. 因为你有一个非常爱我的心。Waktu itu dia umur 40 tahun. 那个时候加勒40岁。Tapi kemudian sampai dia umur 85. 但是一直到85岁的时候。Sudah masuk tanah Kanaan. 已经进到迦南地的时候。Sepertinya Tuhan lupa. 好像。Yosua yang bagi-bagi lahan lupa sama Caleb.Nah, 那个时候约书亚正在分地皮，到了加勒。Dia maju ke depan. 加勒就走到前面。约书亚，他说约书亚。45 tahun lalu loh. 45年前。Tuhan janji. 神应许我的。Dia akan kasih saya tanah. 他要给我地地。Ya, tanah tempat raksasa-raksasa diam. 那个时候是巨人所居住的地。Saya tagih janji Tuhan. 现在我要拿神的应许。
dia bukan cuma langsung terima, udah tua kan? Mungkin dia jalannya juga udah mulai begini kan, 85 jalannya. Ah, apa? 85 kan jalannya udah mulai begini. Dulu itu karena pas 5 tahun kan ya. Gak tau lah, mungkin 85 dulu ya biasa ya, masih kuat. Saya pernah, saya punya ciu-ciu ya, 90 tahun jalannya masih cepet loh. Saya punya ciu-ciu, 90 tahun jalannya masih cepet loh. Jadi itu jalannya masih tinggalnya di Sunter dulu, pertama. Dia tinggal di Sunter. Dia anak Tuhan juga, luar biasa. Semangat dia, semangat terus. Dia adalah anak Tuhan, sangat cici. Nah, jadi padahal umur 85. Itu saat 85 tahun. Dia masih mesti perang. Masih perlu perang. Orang kalau normal, jika Tuhan, Tuhan katanya janji mau kasih. Jika orang normal berkata, saya sudah umur 85 Tuhan. Sekarang saya sudah 85 tahun. Masa saya masih mesti perang lagi? Saya perlu perang lagi? Aduh Tuhan, kalau mau kasih, kasih deh. Tuhan, jika anda mau kasih, anda mau kasih, jika anda mau kasih. Kalau enggak, ya enggak deh. Jika anda tidak kasih, sudah lah. Jangan kasih yang enggak-enggak Tuhan. Jangan kasih yang enggak-enggak. Masa gue mesti perang lagi? Saya tidak bisa lagi perang. Saya mah gak usah perang, diam sebentar juga mati. Tidak perang, tunggu sebentar juga mati. Ya kenapa mesti perang? Kenapa harus perang? Dia gak begitu. Dia tidak bisa begitu. Semangat! Tapi dia sangat berani. Tuhan janji kasih saya. Tuhan janji saya. Hei, saya masih punya kekuatan yang sama. Jadi sekarang kekuatan saya dengan yang dulu masih sama. Ya. Saya bisa perang dan menang. Saya bisa perang, saya juga bisa menang. Benar. Benar. Ya. Bukan dia langsung perang maju paling depan, bukan. Bukan dia yang pertama datang ke depan. Dia pintar juga pakai otak. Tapi dia menggunakan otak. Eh, siapa yang bisa kalahin itu raksasa? Dia bilang, siapa yang bisa kalahin itu raksasa? Nanti saya kawinin sama anak saya. Saya juga menggunakan anak saya. Ada tuh si Othniel ya. Itu yang namanya Othniel. Perang dan menang lalu dikasih kawin. Dia pergi perang, dia menanglah, jadi walaupun dia sudah tua, tapi imannya kepada Tuhan, sepenuh hati. Artinya apa? Semangat. Dia dapat janji Tuhan. Kalau dia tidak semangat, dia kecewa. Jika dia kecewa, dia tidak dapat walaupun Tuhan sudah janji mau kasih. Nah itu maksudnya. Respon kita. Ya, waktu kita terima janji Tuhan. Waktu kita baca firman Tuhan. Bapak Ibu tahu waktu kita baca firman Tuhan. Waktu kita baca dan kita bilang amin. Apa yang terjadi? Firman Tuhan buat Tuhan itu. Sedang dalam proses jadi kenyataan. Itu cara yang benar menerima berkat. Walaupun makan bubur. Tapi kalau dia punya iman yang benar sama Tuhan. Tetap dia akan naik terus bukan turun. Amin. Bukan soal bubur. Tapi ada Tuhan enggak? Beriman nggak kita sama Tuhan? Bertobat nggak kita? Jangan cuma ke gereja doang. Ah, ikut perjamuan kudus. Emangnya kita makan perjamuan kudus tanpa kudus apa? Juga bukan maksudnya. Apa kita makan perjamuan kudus, sering-sering makan perjamuan kudus tanpa kudus kita ya? Bukan. Kalau kita makan perjamuan kudus dalam hati yang tidak bertobat, tidak hidup di dalam pengampunan, kutuk yang kita terima. Jika kita makan sengsan, tapi kita dalam hati tidak ada rausu, cumalah hen, kita malah hidup di zuzu dalam. Ya, jadi makanya kita harus benar-benar ya waktu kita mengucap syukur sama Tuhan, waktu kita baca firman, waktu kita, iya Tuhan, ini benar firman Tuhan ini buat saya, amin, amin. Jadi jangan cuma baca doang. Iya Tuhan, saya terima janjimu Tuhan. Amin. Itu punya roh seperti Kaleb. Pasti kita akan mengalami berkat. Ya, jadi itu caranya. Yang kedua, tentang, nah ini dia. Efesus 1 ayat 10. Efesus 1 ayat 10. Ya. 1 ayat 10.
sebagai persiapan kegenapan waktu untuk mempersatukan di dalam Kristus sebagai kepala segala sesuatu, baik yang di sorga maupun yang di bumi. 要照所安排的，在日期满足的时候，是天上地下一切所有的都在基督里。 Jadi berkat Tuhan itu ada dua. 所以神的祝福有两个。 Yaitu berkat yang membuat kita hidup menikmati Tuhan, mengalami berkat janjinya. 一个就是当我们活着的时候，我们能够享受他的恩赐，他的恩膏。 Tapi juga kasih karunia Tuhan, pengorbanan Tuhan Yesus, darah Tuhan Yesus membuat kita berdamai satu dengan Tuhan. 主耶稣的牺牲，主耶稣的血，能够令到我们能够和好。第一个是对神和好。 Kedua, berdamai dengan diri sendiri. 第二是对自己和好。 Cirinya tau gak orang yang berdamai sama diri sendiri? 一个人如果自己已经和好了，怎么样子他的心？ 咱们 gak terlalu pikirin apa kata orang. 他不会想到人家怎么看他。 Aduh, nanti orang ngomong apa? 啊，人家怎么说我呢？ Nanti orang hina kita. 别人会不会嘲笑我们呢？ Aduh, gak bisa deh. 我不能了。 Nah, itu namanya kayak artis Korea tuh. K-pop. 就是好像 韩国的明星 K-pop. 쟤띡. 漂亮. 간텅. 英俊. 야. Punya duit, 有钱, terkenal, 出名, tapi, 但是, aduh, walaupun saya punya 1 juta pengagum, 虽然我有一, 100万的这个粉丝, tapi ada 1000 hater, aduh, 1000 hater, 但是有1000个, 这个黑客, aduh, saya rasanya, kalau bisa, gak ada hater, semuanya suka sama saya, 最好就是一个黑客都没有, 所有的人都喜欢我, jadi dia stres, 所以他就有压力。 Aduh, saya sudah berusaha sebaik mungkin. 我已经全力了. Kenapa saya masih dihina? 为什么还有人嘲笑我? Kenapa saya masih dikritik? 为什么还有人? Aduh, gak tahan saya, gak tahan. 哇，我受不了了. Bunuh diri. 自杀. Itu tertipu sama setan. 这个就是被撒旦欺骗的人. Ya. Setan itu akan bikin kita, aduh kayaknya udahlah lu percuma lah, lu moyung lah, lu udah aduh gak ada artinya lah, lu hidup lah. Setan itu akan kita menemukan, jadi itu setan. Ini tidak berguna, kita hidup, apa maksudnya? Tapi Tuhan terbalik. Tapi Tuhan terbalik. Justru orang yang merasa dirinya hebat. Orang yang merasa dirinya hebat. Tuhan bilang, aku datang bukan buat orang yang kayak begitu. Tuhan bilang, aku datang bukan buat orang yang kayak begitu. Seperti dokter. Seperti dokter. Bukan buat orang sehat. 医生不是对健康的人来说，有病的人。因为主耶稣对那些有罪的人非常的怜悯。让人们感到不被看见。看起来很软弱，在世界上没有。在世界上人看是小人物。我要给你安息。 Itu Tuhan kita. 这个就是我们的主。 Jadi berkat yang kedua yang Tuhan berikan adalah 第二神给我们的福气。 Waktu kita damai, damai ini luas. Jadi damai ini, ingat, damai ini ada 5 sisi. 这个和平是有5方面的。 Satu, damai dengan Tuhan. 第一是跟神和平。 Waktu dosa kita, kita bertobat, kita akui dosa kita, minta Tuhan. 当我们认罪，我们承认我们的罪在主面前，menjadi juru selamat dan Tuhan kita. 我们承认他做我们的救赎主。 Maka kita menjadi anak-anaknya. 所以我们成为他的孩子。 Yohanes 1:12. 约翰福音第一章。 Kita berdamai dengan Tuhan. 我们跟主已经和好。 Kalau kita sungguh-sungguh damai sama Tuhan, 如果我们跟神和平了, kita akan damai sama diri sendiri. 我们对自己也会和平。 Tak peduli apa kata orang. 我们的和好, yang penting apa kata Tuhan. 但是神说的是什么? Kalau Tuhan bilang kamu najis, kamu cepat, ah cepat-cepat bertobat, itu penting tuh. 如果神说你是污秽的，你是脏的，我们马上。 Tapi kalau Tuhan bilang jangan takut, aku menyertai kamu, kita tegak. 但是如果神说你不要怕，因为我与你同在，我们就安息了。 Nah, itu berdamai sama Tuhan. 这个是跟神. Waktu berdamai sama diri sendiri. 当我们和自己和好了。 Ya, kayak tadi, terus kemudian yang kedua, ketiga. 三, kita juga berdamai sama orang lain. 我们跟别人也和好。 Jadi kalau kita bilang kita sudah diampuni, kita sudah jadi anak Tuhan, tapi kita gak berdamai sama orang lain, kita tidak mengampuni orang yang bersalah sama kita. 我们如果说我们是神的儿女，我的罪已经得赦免了，但是我还不能饶恕别人的时候。 Dia belum berdamai sama Tuhan sebenarnya. 其实他还没有跟神和好。
Karena Tuhan berkata, kalau kita berdamai sama Tuhan, maka kita juga akan ampuni orang yang bersalah sama kita. Tapi kan dia lebih, ini kan misalnya nih, ada nih, anak nih, menyakiti orang tuanya. Nah, Imlek ini kesempatan kita berdamai sama dia. Aduh, anak saya ini bikin saya kecewa sekali. Ini saatnya kita berdamai. Jadi waktu dia datang, minta angpau, atau anak kita udah gede lah ya, udah bekerja lah, tapi dia nyakitin hati kita, kata-katanya kasar. Waktu dia datang mau kasih angpau sama kita. Ya, mungkin dia ngomongnya kasarnya cuma, "Mima, angpau nih, Ma." Tapi waktu kita terima, kalau gua tahu dia begini nih. Waktu masih kecil, gua telan lagi dia tuh. Bukan begitu. Bukan itu enggak menolong kita. Waktu sikap anak kita begitu. Waktu kita terima angpau, haleluya. Haleluya. Bukan lihat orangnya. Tapi lihat Tuhan yang kita percaya waktu kita bisa terima berkat ini, Tuhan yang berkati kita. Semangat. Terima kasih. Tuhan memberkati kamu. Mama sayang kamu. Mama ampuni kamu. Kamu akan jadi anak yang memuliakan nama Tuhan. Kamu akan diberkati Tuhan. Mama sayang kamu. Ini perkataan iman. Ini membuat sama juga. Waktu kita satu keluarga suami sama istri. Waktu kita saling kiongi. Semangat. Empat gue liat muka dia pengen muntah. Jangan. Perkatakan dengan iman. Kalau kita bayanginnya, aduh empat ini pengen muntah. Bener-bener muntah kita nanti. Tapi waktu kita, ya mukanya jelek gak apa-apa. Bosenin gak apa-apa. Dalam nama Yesus, Tuhan berkati kamu. Tuhan mengasihi kamu. Kamu berharga di mata Tuhan. Kamu mulia di mata Tuhan. Kamu mulia di mata Tuhan. Kamu akan jadi suami yang baik. Istri yang baik. Istri yang takut sama Tuhan. Suami yang mengasihi Tuhan. Perhatikan, mukanya pasti berubah. Yang tadinya lecek. Berubah seperti kayak habis disetrika langsung. Kerut-kerutnya berkurang langsung. Itu perkataan iman. Kalau kita ngomong begitu terus. Lama-lama cinta kita mulai tumbuh. Kalau kita ucapinnya itu dengan yakin, dengan iman seperti doa. Dan memang itu doa. Sebenarnya. Jadi kalau kita kasih kiongi itu doa sebenarnya. Ingat, berkat dari Tuhan. Nah makanya di dalam Imlek itu selalu yang kedua setelah angpau adalah kumpul-kumpul makan-makan sama-sama. Ya, kita mau berdamai sama orang lain. Sebelum berdamai sama orang, berdamai dulu sama yang satu rumah. Sama suami, sama istri, sama anak, sama cucu, kita mau benar-benar. Bukan cuma makan-makanan yang apapun yang makan. Aduh kok gini lagi sih, misalnya anak ya. Aduh Ma, kok tiap tahun ini lagi. Bandeng lagi. Rasanya begitu lagi. Camke lagi. Bami lagi. Ya kan, terus kemudian apalagi tuh. Itu tuh apa, ada kayak kuah santan yang saya gak tahu kalau mama saya, popo saya suka. Aduh itu lagi ya, pakai woku ya, pakai apa tuh, apa namanya? Asparagus. Bukan, pakai woku apa tuh? Woku. Iya, pakai itu ya, jamur gitu ya. Kayak
ya Hyungku ya, kayak begitulah. Ya jadi, enggak. Makan dengan semangat. Amin. Ini berkat dari Tuhan. Tidak perlu sukacita. Juga waktu nyanyi tadi. Jangan cuma haleluya, puji Tuhan, kasih Tuhan. Apa ya? Ya, mana bisa ada urapan? Mana bisa kita bisa mengalami berkat Tuhan? Puji Tuhan, tadi mukanya saya lihat terang semua. Luar biasa. Semangat semuanya. Puji Tuhan. Ya, kita semua juga jadi semangat semua. Jadi penting. Jadi waktu makan sama-sama juga tindakan iman. Ngomong yang baik, bersuka cita, ada kasih, ada damai, ada pengampunan. Lihat, firman Tuhan yang katakan, di mana ada kesatuan, ke situ Tuhan perintahkan berkat-berkat dicurahkan. Makanya, makan bersama, kumpul bersama itu enggak bisa dipisahkan dari dengan berkat atau ya berkat ya, enggak bisa pisah. Begitu juga ibadah. Setiap minggu kita datang. Ibadah itu punya dua arti. Kita menikmati Tuhan, dan Tuhan menikmati kita. Kita bagaimana menikmati Tuhan? Waktu kita dengar firman-Nya, kita sudah menerima berkat loh. Makanya kalau dengar khotbah semangat. Ngantuk. Ya sih memang saya sih gak pernah salahin orang yang cepat ngantuk di tempat ibadah. Itu sebenarnya tanda-tanda orang sehat. Orang sehat kan gampang tidur ya. Cuma sayang. Berkatnya jadi kurang dapat dari Tuhan. Ya, jadi semangat. Catat. Kalau ngantuk tuh catat, tulis. Karena penting. Kita perlu ngerti. Melakukan juga bukan asal melakukan, tapi melakukan dengan sepenuh hati semangat. Baru berkat itu kita alami. Ya. Jadi begitu dengan firman Tuhan, kita menikmati Tuhan. Tapi Tuhan juga menikmati kita. Waktu kita datang, kita memuji Tuhan. Suaranya mau bagaimanapun. Asal kita nyanyikan dengan semangat. Sepenuh hati. Dengan hati yang hormat sama Tuhan. Dengan hati yang bertobat. Tuhan menikmati. Itu yang dimaksud Tuhan bertahta di atas puji-pujian Tuhan. Bukan tiap kali kita nyanyi Tuhan langsung duduk gitu nonton kita. Bukan artinya. Maksudnya begini. Loh, Tuhan itu bertahta. Sekarang pun kita diem juga dia bertahta di sorga. Amin. Maksudnya apa Tuhan bertahta di atas puji-pujian Tuhan? Tuhan tidak bertahta di atas puji-pujian semua orang. Tidak. Jadi asal semua orang memuji Tuhan terus Tuhan langsung senang begitu. Bukan. Tuhan bertahta itu artinya Tuhan menikmati. Pujian dari umat-Nya. Siapa umat-Nya? Orang-orang yang takut sama Dia. Orang-orang yang takut sama Dia. Kalau dia memuji Tuhan pasti senang hati. Semangat. Karena ini Tuhan yang menyelamatkan dia. Walaupun lagu baru. Silakan sungguh-sungguh Tuhan. Semangat. Muka saya akan tersenyum. Bukan karena saya lihat kata-katanya bagus. Bukan. Tapi karena saya bayangin Tuhan lagi
你心里的裂在。我唱诗的时候，我能够微笑，不是因为他的歌词好，乃是我能够感受到他就是在这个上面，啊、我竟在赞美。Sama kayak waktu saya kuliah dulu， 好像我大学上学一样。Waktu saya kebaktian saya tahu istri saya nih， ya pacar saya lagi di situ， tuh rasanya tuh dia lagi liatin saya terus， oh saya semangat tuh。所以在大学的时候，我感觉到，哦，他我的那个女朋友坐在那里，我感觉到他在那里坐着，我就很积极力。Mestinya kita juga umat Tuhan begitu。那我们是神的子民，也是应该这样子。Tuhan ini buat kamu nih。我说主啊，这个就是给你的。Saya mau kamu tuh senang sama semua nyanyian saya。我希望你能够喜欢我所唱的每一首歌。Yang kedua。第二。Tuhan menikmati kita apa？神享受我们什么东西？ Waktu kita bawa persembahan。就是当我们把奉献拿带到他面前。Karena mulai hari ini。因为从今天开始。Setiap minggu ke depan。以后都是。Kita akan berdoa buat persembahan yang kita bawa。我们要为我们奉献的祷告。Tuhan nggak lihat jumlah。神不是看多少。Firman Tuhan berkata langit dan bumi dan semua isinya itu kepunyaan Tuhan。Amin。神的话语告诉我们，天地宇宙所有的都是他的。Ya。Tuhan nggak perlu， itu semua dari Tuhan。所有的都是神的，他不需要。Bahkan kita bisa kerja， kita bisa cari duit， itu pun karena。Kemampuan yang Tuhan berikan. 包括我们能够工作，能够赚钱，这个也是这个能力是他给我们。Jadi Tuhan nggak lihat asal orang-orang itu nggak kenal gitu, makanya kita nggak pernah minta-minta sama orang yang tidak kenal Tuhan persembahan. Sekalipun kurang gereja nggak ada yang kayak begitu. 虽然教会有缺有不够，但是我们从来不会到外面跟那些不认识神的人。Tapi kita ajar umat Tuhan. 但是我们要教导我们的子民。Seperti orang tua. 好像做爸爸。Waktu anaknya udah mulai kerja. 如果孩子开始工作了。Papa bukan, oke.、Okay, kalau papanya, misalnya papanya berada gitu ya. 比如说爸爸很有钱。Dia nggak perlu duit anaknya. 虽然孩子不需要有钱。Tapi waktu anaknya kasih persembahan. 但是孩子把钱给爸爸的时候。Papa, ini saya sudah kerja.爸爸，我已经工作了。Ini sedikit buat papa， bukan sedikit， di mata papa sedikit。在爸爸的眼里可能是很少数。Ya， papa punya harta banyak。爸爸有很多的钱。Ya， tapi buat saya papa。但是对我来说。Ini berarti loh。这很有价值。Ya， buat saya ini sebagian dari gaji saya yang berharga buat saya。对我来说，我的工资对我很重要。Tapi papa， saya mau。Sampaikan ini sebagai ucapan terima kasih karena papa saya. 但是我要把这个钱给爸爸，因为成为我感恩的。Papa， 你知道做爸爸的。Dengar anaknya ngomong begini。当他听了孩子这么说。Senengnya minta ampun。哇，他这心一定。Dia belum lihat angkanya。虽然他没有看多少。Tapi waktu dia lihat sikap anak。但是他看到孩子的。Perhatian anaknya。他的孩子的关心。他充满。Seperti itulah hati Tuhan， amin。我们的主也是一样。Nah。Anaknya juga, tidak mungkin kasih cuma ya asal-asalan isi-isi aja lah. Papa nggak perlu, bukan? Bukan so papa tuh pusing, waktu sisi pemain dek papa. Dia pasti kasih juga nilai yang buat dia ini berharga. Tentu, dia kasihnya itu juga untuk dia. Karena papanya tahu gaji dia berapa. Papa tahu dia gajinya berapa. Ya gaji misalnya 10 juta. Misalnya gajinya 10 juta. Dia kasih cepeceng. Dia cuma 100 ribu.Apanya sih senang pertama kan nggak tahu cepeceng gitu. Papa pernah pun tidak tahu seibaiknya. Iya. Ini anak nih. Ayah cakap hai tu. Ya kan, cuman ya isu-isu aja ternyata hatinya nggak benar tu. Cuma isu-isu pula, bukan sejujurnya. Dan waktu dia kasih. Tapi jika dia sudah dapat. 2 juta. 2 tiao. Waduh. Wah ini anak benar-benar. Wah, cakap hai tu benar sejujurnya. Ma, tolong ingat ma. Ma, ni harus ingat. Nanti warisan kita buat anak ini nih.我们的遗产给这个孩子，给他 special 了，特别的遗产。Bagus nih anak。啊，这个孩子很好。Gak usah di, ini lima logis sebenarnya. 弟兄姊妹，弟兄姊妹，这个是逻辑。Tapi justru kalau anaknya bilang gini， 如果孩子这么说， sengaja kasih 2 juta nih， 给了2 tiao。Gua tahu papa gua nih nanti， 啊，我知道我的爸爸。Kehwe-nya banyak nanti pasti kasih gua banyak。Kehwe harta itu. 有很多的遗产一定给我很多。Jadi saya mau ambil hati dia。哦，现在我要叫他高兴。Kasih 5 juta deh sekalian deh. Cuy, kasih 5 tiao lah. Papa. Papa. Ini loh, Pak. Gaji saya 10 juta. Ini 5 juta loh, Pak. Ini 5 tiao. Saya percaya. Saya percaya. Papa pasti kembalikan 100 kali lipat nanti sama saya. Dia pasti akan kembalikan saya. Langsung papanya
dunia anak ternyata ini ada maunya nih, enggak tulus. Bukan全心的. Kita enggak begitu. 弟兄姊妹不要这样子. Kita tahu. 我们晓得. Tuhan tahu hati kita. 神知道我们的心想什么. Kita mau datang. 我们来到那里. Kita bawa persembahan. 把我们的奉献带来. Kita berdoa. 我们祷告. Sebagai tanda ucapan syukur kita. 是一个我们感恩的表现. Kita bisa hidup. 我们能够活着, kita bisa selamat. 我们能够得救, kita bisa bekerja. 我们能够工作, itu karena kemurahan Tuhan. 一切都是因为他的恩典. Kita bisa diselamatkan karena Tuhan mengasihi. 我们得救是因为他的恩典. Nah ini Tuhan, 主啊, 现在, 我献给你, sebagai pengakuan saya. 成为我的表达, Engkau Tuhan saya, Engkau juru selamat saya. 你是我的救赎主, ucapan syukur saya. 我的感恩, dengan sepenuh hati. 我们给那时候全心的给，我们充满了喜乐的给，我们不需要不没有盼望。Kita suka cita kita memberi. 我们充满了喜乐的给, gak mengharap apa-apa. 我们不需要不没有盼望。 Gak mengharap Tuhan nanti balas 100 kali lipat. Gak. 我们不盼望神百分之百的给我们。 Gak apa-apa. Karena kamu sudah berikan yang terbaik buat saya. 那是因为你给我最好。 Kamu sudah selamatkan saya. 已经救了我。 Ini Tuhan. 所以我现在给你。 Ini bukan tips Tuhan. 这个不是小费。 Ini juga bukan sumbangan. 这个也不是这个捐款。 Tapi ini persembahan saya buat. Tapi ini adalah persembahan. Tuhan menikmati itu. Tuhan sangat ya. Mari hari ini, Guanian ini mulai kita mulai kebiasaan yang baru. Kita mau bawa, kita mau Tuhan menikmati ibadah kita. Kita mau Tuhan menikmati nyanyian, pujian, ucapan syukur, perkataan yang baik dari kita kepada Tuhan. Dan yang kedua, kita mau memuliakan Tuhan dengan harta kita. Ya, karena itu, kita mau nyanyikan lagu ini ya, refnya aja ya. Refnya aja. Kita mau bersyukur kepada Tuhan. Dan nanti makanya saya minta supaya kotak persembahan kita nih Bapak Ibu, kita nggak ada kolektor. Kadang-kadang kalau ada kolektor kan kalau kita lihat orang kasih terus orang liatin kita makasih kan, wow isu kan, jadi kasih karena kasihnya terpaksa. Jika yang ini transfer的时候我们不给的时候人家看着我们就不好意思. Kita nggak mau begitu. Kita mau waktu kita memberi dengan perasaan yang hormat dan sayang kepada Tuhan. 我们要我们给的时候，我们是一个尊重他，我们是一个爱他的心给. Gak perlu orang lihat. 不需要. Yang penting Tuhan tahu. 乃是神知道. Karena itu kotak persembahan kita nggak taruh di sini. 所以我们的奉献箱放在前面. Kita taruh di belakang. 乃是我们放在后面. Gak ada yang tahu. 没有人看见. Pagi-pagi sudah kasih. 早早的给. Tapi hari ini mulai. 从今天开始. Kita mau lakukan tindakan profetis. 我们要有一个这个宣扬. Yeah. 信心的宣扬. Kita mau angkat persembahan kita. Kita siapin dari rumah. Ya. Setelah kita doakan nanti pulang baru masukin. Ya. Nah, Bapak Ibu, kalau misalnya ada yang transfer gimana? Gak apa-apa. Bukti transfernya masukin. Ya, waktu kita berdoa kita angkat persembahan. Nah, kalau misalnya udah transfer tapi enggak bawa sekarang, enggak apa-apa, nanti kita angkat tangan. Yang tidak bawa angpau, yang tidak bawa persembahan. Jika Anda sudah transfer tapi tidak bawa itu, tidak apa-apa, kita angkat tangan bersama-sama berdoa. Kita mau kasih angpau sama Tuhan. Kita sekarang mau kasih angpau. Kita mau memberkati itu. Kita mau mensyukuri Tuhan. Ya. Nah, kalau yang belum sempat bawa persembahan ini belum, tapi nanti mau kasih. Jika Anda belum bawa sekarang, Anda berharap next time akan memberi. Angkat tangan juga. Anda bisa angkat tangan. Tidak apa-apa, itu tindakan iman juga. Ini juga sebuah tindakan iman. Mari kita bangkit berdiri, kita nyanyikan lagi. Kita bangkit berdiri. Oh,
tahun baru ini, ini kita mau datang berdoa kepada Tuhan. Tuhan, terima kasih Tuhan. Setiap kita saat ini, kita mau lihat dengan mata iman Tuhan ada di depan kita. Karena itulah arti nama Tuhan. Tuhan ada di sini. Tuhan Maha Hadir. Dan Tuhan sedang memperhatikan kita. Mari kita mau berdoa sama-sama. Tuhan, terima kasih buat karuniamu. Kau sudah selamatkan saya karena darahmu. Saya orang berdosa. Saya tidak pantas terima kebaikanmu. Tapi kau baik. Kau ampuni saya. Beri saya kesempatan. Terima kasih. Tuhan juga terima kasih buat firmanmu, buat janji-janjimu. Kau akan memberkati saya, menuntun saya seumur hidup. Terima kasih Tuhan. Dan Tuhan terima kasih juga. Kau sudah membuat kami berdamai dengan Engkau. Berdamai dengan diri sendiri. Kami tidak khawatir apa kata orang. Kami mau hanya perhatikan apa katamu Tuhan. Kami juga mau berdamai dengan orang lain. Kami juga mau jadi pendamai buat orang yang berselisih. Dan kami juga mau membawa orang berdamai dengan Engkau Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami mau mulai dari rumah kami. Dengan istri. Dengan suami. Dengan anak-anak. Kami mau bersatu Tuhan. Supaya kami boleh sungguh-sungguh mengalami berkat yang dari Engkau. Mari kita angkat persembahan yang kita sudah siapkan. Yang belum bawa, yang sudah persembahkan tadi transfer, angkat tangan saja. Yang belum mempersiapkan tapi mau membawa persembahan nanti, angkat tangan juga. Yang bawa, yang sudah persiapkan amplop, kita angkat amplop kita. Tuhan Yesus, terima kasih. Engkau Tuhan pemilik bumi dan segala isinya. Emas dan perak punyamu Tuhan. Tuhan, kami bawa sebagian dari harta kami. Bagi hari ini Tuhan. Dengan sepenuh hati. Dengan sukacita. Oh Tuhan, kami bawa persembahan kami sebagai tanda pengakuan bahwa Engkau Tuhan kami, Juru Selamat kami. Tuhan, terimalah persembahan ini sebagai tanda ucapan syukur kami kepadamu. Tuhan, Engkau berharga di mata kami. Kami tidak membawa tips. Kami tidak membawa sumbangan kepadamu. Kau tidak perlu Tuhan sumbangan. Tapi kami membawa persembahan. Kiranya ini boleh menyenangkan Engkau. Karena kami bawa persembahan ini dengan segenap hati kami. Untukmu. Untuk kemuliaan nama. Di dalam nama Yesus. Di dalam nama Yesus. Kami memberkati Engkau dengan harta kami. Di dalam nama Yesus, kita semua yang sungguh-sungguh mau memberkati Tuhan, mengucap syukur kepada Tuhan, sama-sama katakan. Amin, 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 amin. Haleluya. Tuhan berkati, silakan duduk. Nanti kita persembahan ini kita masukkan ke dalam kotak persembahan setelah ibadah selesai. Tuhan berkati. 这小朋友今年才九岁, jadi teman kita ini tahun ini baru berumur 9 tahun. 他叫呢, 何智慧, 他的中文名是 何智慧, 是我们 翁弟兄的外孙, jadi Davin ini umur 9 tahun adalah cucu dari Pak Sony. 他今天早上, 他要弹键盘, 来赞美主, 来敬拜我们的主。 来，我们一起听，来，sama-sama kita dengarkan。
Davin 的妈妈是建堂老师，jadi mama Davin adalah guru musik juga ya。
好，接下来呢， 这是Davin 和智慧的外婆， yeah? Ini kali poponya yang turun tangan, yeah? Poponya yang tan guzeng. Lai, woman ichi, cinsang. Lai, 是我心里的力量，是我的福分。
谢谢大家，我们真的很感恩，我们再次给他们大家拍掌好不好，给我们一些团队，好，谢谢我们西安的姐妹为我们的主来献这个古筝啊，我们请弟兄姐妹可以大家可以我们结束这些的我们澡堂的崇拜，为我们庆祝我们的过年春节希望大家能够继续的努力啊。Mari kita akan akhiri ibadah pagi hari ini. 我们请大家可以站立起来，别忘了，我们今天没有小组的聚会。我们等一下结束可以离开这个地方，因为下一堂的聚会要立即就该开始了。好，我们来唱一首诗歌来结束这堂的聚会。好了，我们来直接就结束这堂的聚会。我们来低头祷告，天父上帝，感谢你给我们在新的一年，在春节里头，我们能够越来越爱主，我们越来越能够不断的来学习更像你，我们要不住的来寻求你，主耶稣，就是让神的话语充满在我们每一个人的生命里头，好让神的话能够引领我们走向你的道路。谢谢耶稣，你的同在，你的同心，整个的生命我们再次的交托在主耶稣基督的手中，我们来大家举起手来领受从神而来的祝福。 Mari kita angkat tangan untuk menerima berkat daripada Tuhan Yesus Kristus. 愿恩典，愿平安，怜悯从父神并主耶稣基督归我们，从今直到永永远远，也多多的加给我们。我们将祷告献上感恩，奉靠耶稣基督的名求，相信大家一起说阿们。好，神祝福我们弟兄姐妹，大家恭喜恭喜。主的恩惠，愿父上帝的慈爱，愿圣灵的感动，常与你们同。